اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فلما تم له 40 ليلة رفع رأسه إلى السماء وقال: يا إله محمد وآدم وإبراهيم، إن كنت غفرت لي فاعلم محمدا صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وإلا فأرسل نارا من السماء وأحرقني بها ونجني من عذاب الآخرة. فهبط جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد، إن الله تعالى يقرئك السلام ويقول لك: أنت خلقت الخلق؟ فقال: بل هو الذي خلقني وخلقهم ورزقني ورزقهم. قال جبريل عليه السلام: يقول لك الله تعالى: أني تبت على الشاب. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم الشاب وبشره بأن الله تاب عليه. Maka manakala sempurna baginya pemuda oleh 40 malam, niscaya mengangkat ia pemuda akan kepalanya ke langit. وقال, dan berkata ianya pemuda, يا إله محمد, wahai Tuhan Muhammad, wahai Tuhan Adam dan Tuhan Ibrahim, alaihimussalatu wassalam, إن كنت غفرت لي, jika adalah kamu, jika adalah engkau itu yang engkau ampuni bagiku, فاعلم, maka beritahu olehmu, فاعلم محمدا صلى الله عليه وسلم, maka beritahu olehmu akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya Muhammad. وإلا, dan jika tidak, maka utus olehmu akan api daripada langit, وأحرقني, dan bakar olehmu akan daku dengannya api, dan lepaskan olehmu akan aku daripada azab akhirat. Jadi cerita baroe likot, ya, watée, ya, aneuk muda nyan dicerita peue dosa, peue keujahatan nyang jilakukan. Ya, akhir jih neupéh bak bahô lé Nabi dan Nabi neuyue teubiet. Nah. Maka teubietlah pemuda tersebut dalam keadaan jih bertaubat. Artinya bertaubat, menyesal diri, malée kepada Allah Subhanahu wa Taala selama 40 malam. Nyan hana teubiet-teubiet selama 40 malam. Watée ka sempurna 40 malam, nya, beuet ulée dimeudoa lé aneuk muda nyan. Ya, putra lam doa jih, "Ya Allah, ya Tuhanku, wahai Tuhan Muhammad, Tuhan Adam, Tuhan Ibrahim, meunyoe Droen, ya Allah, ka neupeuamphon dosa lôn, neubi thée, ya Allah, bak Muhammad dan bak para sahabat-sahabatnya Muhammad. فأعلم, ya, محمدا صلى الله عليه وسلم." Maka neubi thée, ya Allah, neupeudupeue, ya Allah, bak Nabi Muhammad dan bak para sahabatnya. Sabab lé pemuda nyan, malée that, malée that ngon Allah, malée that deungon Nabi dan para sahabat. Ya, jadi peugah lé aneuk muda nyan, "Meunyoe, ya Allah, ka neuteurimong, ka neupeuamphon dosa lôn, neubi thée, ya Allah, bak Muhammad dan para sahabat-sahabatnya. Meunyoe dosa lôn hana neupeuamphon, ya Allah, neukirém apui Ya, neupeutreun apui dari langét, neutot lôn deungon apui nyan. Tetapi, ya, neupeuseulamat lôn daripada azab uroe akhirat teungoh. Ya, bék lé neuazab lôn uroe akhirat teungoh. Ya, neuazab inoe lam donya mantong. Qala, berkata ianya perawi, yaitu Abu Lais, maka turunlah Jibril ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka treunlah Jibril di ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Jibril." Ya, teuh lheueh imunajah meunan lé aneuk muda bunoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Ya, malaikat Jibril neutreun bak Nabi Muhammad. Neupeugah, "Ya Muhammad, innallaha ta'ala yaqra'uka salam." Wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa Taala neubaca saleuem di ateueh gata. "Wa yaqulu lak," dan berkata ianya Allah Taala bagi gata, "Anta khalaqtal khalqa," apakah engkau yang menjadikan akan seluruh makhluk? Neutanyong lé Allah Taala bak droen Muhammad, "Hai Muhammad, peue droen nyang tukang ciptakan seluruh makhluk?" Peue Allah Subhanahu wa Taala? Faqala, maka berkata ya Nabi, "Bal huwalladzi khalaqani wa khalaqahum." Tetapi dianya Allah itu alladzi yang telah menciptakan ia akan daku dan telah menciptakan ia akan mereka itu. "Wa razaqani wa razaqahum," dan telah memberi rezeki aku dan telah memberi rezeki ia akan mereka itu. Ya, Jibril, Allah pencipta. Allah nyang ka lheueh neuciptakan lôn dan Allah nyang ka lheueh neuciptakan ureuëng-ureuëng laén dum. Allah nyang ka lheueh neubri rezeki keu lôn dan Allah nyang ka lheueh neubri kepada rezeki kepada ureuëng laén. Qala Jibril alaihissalam, berkatalah Jibril alaihissalam, "Yaqulu lakallahu ta'ala," neupeugah lé Allah Taala bagi gata, wahai Muhammad, oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugah bagi gata oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Anni tubtu ala syab." Bahwa sungguh lôn itu sungguh ulôn teurimong taubat di ateueh peumuda. Fada'an Nabi sallallahu alaihi wasallam asyaba, maka memanggil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan para pemuda dan memberi kabar gembira ia akan dianya pemuda dengan bahwa sungguh Allah itu telah menerima taubat ianya Allah di ateuehnya hamba, di ateuehnya pemuda. Ya, jadi dudoe neupeugah lé Jibril, ya, Muhammad, Allah Subhanahu wa Taala neupeugah bak gata bahwa Allah ka neuteurimong taubat peumuda jih. Ya. Ka neuteurimong, ya, taubat, ya, aneuk muda. Ya, maka neuhôi lé Nabi, neuhôi lé Nabi aneuk muda tersebut, neupeugah bak jih bahwa Allah Subhanahu wa Taala ka neuteurimong taubat. Nyan meunyoe takalon watée kheun lé aneuk muda nyan, "Ya Ilaha Muhammad," nyan adalah munajah. Ya, dalam keadaan malée that kepada Allah Taala, dalam keadaan takut kepada Allah Taala, ya, kheun lé aneuk muda nyan, "Wahai Tuhan Muhammad, wahai Tuhan Adam, wahai Tuhan Ibrahim." Ya, meunyoe droeneuh neupeuamphon desya lôn, neupeugah bak Muhammad. Ya, nyan bahasa munajah aneuk muda tersebut setelah 40 hari bertaubat. Ya. Neupeugah bak Muhammad, "Meunyoe hana neupeuamphon desya lôn, ya Allah, bék neuazeb lôn uroe akhirat. Ya, neupeutreun mantong apui uroe nyoe dari langét, ya, neutot lôn." Ya. Nyan berarti khauf. Ya, aneuk muda nyan terhadap azeb uroe akhirat. Siap menerima azeb inoe lam donya, asai bék na lé azeb teungoh watée uroe akhirat. Ya. Jadi, munajah dengan Allah Subhanahu wa Taala, peugah haba dengan Allah Taala, dalam keadaan, ya, malée dengan Allah, dalam keadaan takut terhadap Allah Subhanahu wa Taala, nyan ngon nyan neupeuamphon desya lé Allah, dan lagée ilakée lé aneuëk muda nyan neupeutrok lé Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeugah bak Muhammad, neupeugah bak para sahabat. Ya, sehingga Allah Subhanahu wa Taala, ya, deungon bahasa, nyoe kheun bahasa geutanyoe, bahasa kreueh bacut, "Hai Muhammad, peue gata ciptakan makhluk, peue lôn?" Ya. Nyan berkaitan dengan aneuëk muda bunoe. Karena Nabi bunoe neuyue teubiet, ya, gata sangat berhajat kepada neraka, ya, "Ukhruj anni," teubiet inoe bak rumoh lôn, teubiet daripada lôn. Ya. Nyan gara-gara nyan neutanyong lé Allah Taala, "Peue gata Muhammad nyang tukang peugét makhluk, peue lôn?" Nyan jaweueb lé Nabi, "Droeneuh ya Allah." Ya. Nyan lheueh neuteurimong taubat lé Allah Taala, neuteurimong lom doa kiban nyang ilakée lé aneuëk muda nyan. Tanyoe jeuet cit nyan tapeugét keu nyan. Nyan taduek, takira. Takira-kira desya teuh. Nyan, lheueh tamohon bak Allah. Nyang kheun bahasa munajah. Wa hukiya annahu kana fi zamani Musa alaihissalam rajulan la yastaqimu ala taubah. Dan dihikayahkan bahwa sungguhnya adalah pada masa Musa alaihissalam seseorang yang tidak istiqamah di atas taubat. Di masa Nabi Musa di jameun, umat Nabi Musa na sidroe ureuëng hana istiqamah di taubat, hana lurus taubat geuh. Kullama taba afsada, tiap-tiap kali bertaubat ia, niscaya merusak ia. Famakatsa ala dzalika 20 sanatan, maka berhenti ia di atas demikian selama 20 tahun. Ya, na sidroe ureuëng geupeubuet desya, kemudian geutaubat. Lheueh nyan hana treb lheueh nyan ka geureuloh lom taubat nyan. Ka peubuet desya lom. Lheueh nyan taubat lom. Lheueh nyan peubuet lom desya, geutaubat lom. Nyoe afsada, geupeureuloh taubat. Ya, lheueh geutaubat, lheueh nyan geupeubuet desya lom. Ya. Berbeda dengan rhot dalam desya. Nyoe si afsada, geupeureuloh, geupeurusak taubat nyang ka na. Dubna treb meunan-meunan seulama 20 thon. Taubat, geupeubuet lé maksiet, geutaubat lé, geupeubuet lé maksiet seulama 20 thon. Fa auhallahu ta'ala ila Musa, maka neuwahyu oleh Allah Taala kepada Nabi Musa, "Qul li abdi fulan anni ghadabtu alaihi." Katakan olehmu, wahai Musa, bagi hamba lôn si Pulan, bahwa sungguh lôn itu ulôn murka di ateuehnya si Pulan. Nyan, peugah lé Allah Taala bak Musa, "Musa, peugah that bak si Pulan jih. Ya, lôn murka lôn keu jih. Ya, beungéh lôn keu jih. Itaubat, ipeubuet lé maksiet, itaubat, ipeubuet lé maksiet ka 20 thon." Faballagha Musa alaihimussalam ar-risalata ila dzalikar rajul. Maka menyampaikan oleh Musa alaihissalam akan risalah kepada demikian laki-laki. Beudôh Nabi Musa peugah. Ya, neuwahyu lé Allah Subhanahu wa Taala bahwa Allah murka keu gata. Fahazana wa zahaba ila sahra. Maka bersedih ianya, seseorang tersebut, dan berjalan ia ke sahra, ke tempat yang luah. Ya. Teutrok nyan na beurita nyan bak Nabi Musa, ka keuweuh geuh. Ya, geuh nyan bersedih, ya, geubeurangkatlah kepada sahara, ya, tempat yang luah, ya, tempat yang lapang. Qailan, hal keadaan orang tersebut itu yang berkata, ya, "Ilahi, anafadzat rahmatuka am darratka maksiati?" Am nafazat khazainu afwika am bakhilat ala ibadika. Ayyu dzambin a'dhamu min afwika. Wal karmu min sifatikal qadimah, wal lu'mu min sifatil hadisah. Afataghlibu sifati sifataka? Wa idza hajabta ibadaka an rahmatika fa ila may yarji'una? Wa in tarattahum fa ila may yaqsuduna? Ilahi, in kanat rahmatuka qad nafadzat, wa kana la budda min adzabi, fahmil alayya jami'a adzabi ibadika, fa inni qad fadaituhum binafsi. Ya. Jadi beudôh nyang ureuëng nyan, ya, jak bak tanoh lapang, trok keudeh geukheun, geumeunajah deungon Allah. Ilahi, wahai Tuhanku, adakah tembuslah rahmat Engkau, atau dipeumudarat akan Engkau oleh maksiat, oleh maksiat lôn? Ya, meunyoe basa geutanyoe, ya, peue luwah rahmat Droen, ya Allah, ngon maksiat lôn, atau rayeuk maksiat lôn ngon rahmat Droen? Ya. Peue luwah rahmat Droeneuh atau jeuet keu mudarat Droeneuh gara-gara maksiat lôn? Ipeumudarat Droeneuh lé maksiat lôn. Apakah luwahlah gudang keumaafan Engkau? Au bakhilta ala ibadika, atau kikirlah Engkau di ateueh segala hamba Engkau. Ya, peue na luwah gudang-gudang, ya, keumaafan Droeneuh, ya Allah, atau Droeneuh kriet di ateueh hamba-hamba Droeneuh. Ayyu dzambin a'dhamu min afwika? Dosa mana yang lebih besar daripada kemaafan Engkau? Ya, na dosa, ya Allah, yang leubeh rayeuk daripada meu'ah Droeneuh? Ya. Wal karmu min sifatikal qadimah. Kemurahan itu adalah daripada sifat Engkau yang kadim. Ya, sifat pemurah nyan, nyan adalah sifat Droeneuh, ya Allah. Sifat nyan kadim. Ya, hana awai terhadap wujudnya sifat. Wal lu'mu min sifatil hadisah, dan bermula celaan itu daripada sifat lôn yang hadisah. Murah nyan sifat Droeneuh. Ceula meuceula nyan adalah sifat lôn. Sifat Droeneuh, ya Allah, kadim, sifat lôn hadéh. Afataghlibu sifati sifataka, adakah maka dipeutalo oleh sifat lôn akan sifat Droeneuh? Ya, peue talo sifat Droeneuh, ya Allah, ngon sifat lôn, sehingga meunang ceula dengan kemurahan? Ya, sehingga talo sifat yang kadim dengan sifat yang hadis. Wa idza hajabta ibadaka an rahmatika fa ila man yarji'un. Dan apabila Droeneuh, ya Allah, neuhijab akan segala hamba Droeneuh daripada rahmat Droeneuh, maka kepada siapa kembalilah mereka itu? Meunyoe neuhalang rahmat kepada hamba, neuhijab, ya, watée hamba nyang keuneuk bertobat hana neuteurimong jih. Fa ila man yarji'un, keu soe iwoe hamba nyan? Ho jak meungadu hamba nyan? Wa in tarattahum fa ila man yaqsudun, dan jika Engkau tolak akan mereka itu hamba, maka kepada siapa, ya, tujuanlah mereka itu? Meunyoe nyan ureuëng hamba-hamba Droeneuh até jak bak Droeneuh neutulak, ya, soe teuma nyang maksud laén seulaén daripada Droeneuh, ya Allah? Ilahi, wahai Tuhanku, in kanat rahmatuka qad nafadzat. Jika adalah rahmat Engkau itu sungguh tembus ia. Wa kana la budda min adzabi, dan adalah tidak boleh tidak daripada azab lôn. Fahmil, maka peutanggong olehmu, peuduek olehmu di ateueh lôn akan sekalian azab segala hamba Engkau. Maka sesungguhnya lôn itu sungguh ulôn tebus akan mereka itu dengan diri lôn. Ya. Meunyoe rahmat Droeneuh luwah, ya Allah, Ya. Dan han jeuet han lôn meusti na zeub. Meunyoe meunan, ubena azeub seuluruh hamba neupeuduek ateueh lôn, ya Allah. Ubena azeub seuluruh hamba Droeneuh neupeuduek ateueh lôn. Lôn jadikan diri lôn sebagai tebusan terhadap dosa-dosa awaknyan mandum. Nyan munajah ureuëng nyan deungon Allah Taala. Faqala Allah Taala, maka berfirman Allah Taala, "Ya Musa, idhhab ilaihi." Ya, watée lheueh geumunajah lagée nyan, neupeugah lé Allah Taala bak Musa, "Hai Musa, pergi olehmu kepadanya. Wa qul lahu law kanat dzunubuka mil'al ardi la ghafartuha lak." Dan katakan olehmu, hai Musa, baginya, jikalau adalah dosa kamu itu penuh bumi, niscaya sungguh Aku ampuni akan dia dosa bagi engkau. Peugah siat Musa, seandai jih dosa ureuëng nyan peunoh bumoe nyoe, sungguh ka lôn peuampon. Ba'dama arafatni, ba'dama araftani bikamalil qudrati wal afwi war rahmah. Sesudah barang engkau makrifah akan Aku dengan sempurna kudrah, sempurna kemaafan dan sempurna rahmat. Ya, lôn peuampon dosa jih nyan mandum, lôn peuampon dosa gata, lheueh makrifah gata terhadap lôn. Peue tamakrifah bahwa kudrah lôn sempurna, keumaafan lôn sempurna, rahmat lôn sempurna. Nyan bahasa geuhnyan dalam munajah bunoe nyan adalah bahasa makrifah. Ya, watée nyan geuhnyan nyan peue kheun ka berpegang dengan yang sebenarnya. Nyan gara-gara nyan, bina dosa nyang ka lheueh peubuet, seandai jih pun peunoh langét, sungguh lôn peuampon. Gara-gara munajah, ya, gara-gara makrifah, neupeuampon lé Allah Taala seluruh dosa. Geuyue geupeugah. Ya, teupeugah lam kitab laén, apabila Allah Subhanahu Wa Taala neubuka bagi geutanyoe satu jihad, satu segi makrifah, nyan bék tapeduli deungon kureueng ibadat. Allah Subhanahu Wa Taala neubuka satu sudut, ya, makrifah keu geutanyoe. Nyan han geubi peduli deungon kureuengnya ibadat. Ya, nyan bék salah surah beh nyoe. Untuk kaji hana ibadat teuka makrifah, kan? Ya. Meuseuti meunoe. Ureuëng watée sihat, watée sihat geuh, seumayang sunat yôh gohlom luho, seumayang sunat lheueh luho, seumayang sunat yôh gohlom asa, seumayang sunat gohlom maghrib, lheueh maghrib. Seumayang witir watée malam, seumayang tahajud watée malam. Nyoe watée sihat. Ha, meunan cit meuseu na baca Quran, na seulaweuet, na wirid, watée sihat. Dudoe sakét geuh. Ha. Até sakét geuh, ka hana lé seumayang sunat. Nya, rawatib hana lé, seumayang witir ka hana lé, baca Quran hana lé, wirid ka hana lé. Seumayang kadang-kadang ka saraéh. Nyoe beureukan sunat-sunat lam seumayang geupeubuet, nyoe kadang-kadang ka geupeubuet wajéb tok. Ka kureueng ibadat geuh nyan gara-gara sakét. Tapi watée geuh nyan sakét geuteupeue. Geuyakini lam até geuh bahwa sakét lôn leubeh gét di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ketimbang daripada sehat. Allah Taala nyang ka sakét, nyang ka takdir sakét lôn, nyan pasti leubeh gét terhadap lôn. Ya, leubeh bermanfaat terhadap diri lôn menyangkut dengan akibat jih. Nyan watée ureuëng geuteupeue meunan dalam até geuh, nyan kana peue kheun kana seucuil daripada makrifah. Nyan kureueng ibadat bunoe, nyan kureueng peue kheun seumayang sunat bunoe nyan bék peduli. Rayeuk yum nyoe. Atra nyang deuh lam até deungon seubab sakét nyan leubeh rayeuk yum nyan keutimbang ngon ibadat-ibadat sunat beureukat. Jadi kureueng jih hana peue-peue rayeuk yum nyoe. Rayeuk yum makrifah nyang neubuka lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Nyang keuyan makna, ya, neupeugah lé Ibnu Athaillah, apabila Allah Subhanahu Wa Taala membuka secuil makrifah terhadap engkau, ya, meunyoe bahasa jih peue kheun, teurimong, beuseunang geutanyoe, ya. Ya, bék susah deungon seubab dit ibadat nyang ka tamulazamah beureukat. Ya. Pakon? Karena seumayang sunat, wirid, baca Quran, nyan adalah atra geutanyoe tapersembahkan kepada Allah Taala. Jih peurasaan até bunoe, makrifah nyang na lam até, atra Allah neubi keu geutanyoe. Soe rayeuk yum atra geutanyoe keupada Allah deungon atra Allah keupada geutanyoe. Ya. Maka kureueng nyoe atra nyoe hana peue-peue, pakon? Karena rayeuk yum atra nyang neubi lé Allah Taala keu geutanyoe. Ya. Nyoe ureuëng masa Nabi Musa nyoe, neupeuamphon desya jih lé Allah Taala pajan? "Ba'dama araftani bi kamalil qudrah," sesudah kamu makrifah akan aku dengan sempurna kudrah. Ya, oleh nyan peue sempurna keumaafan, sempurna rahmat. Tanyong lé aneuk muda nyan, "Ya, ya Allah, ya, peue luwah rahmat Droeneuh atau luwah desya lôn, luwah maksiet lôn? Gara-gara maksiet lôn peue ék jeuet keu meularat Droeneuh, ya Allah?" Ya. Oleh nyan peue rayeuk gudang keumaafan Droeneuh atau Droeneuh kriet teuhadab hamba-hamba Droeneuh? Na desya nyang leubeh rayeuk daripada maaf Droeneuh? Ya, nyan bahasa-bahasa makrifah. Ya, arti jih peue? Hana nyang rayeuk tabandeng deungon keumaafan Allah. Keumaafan Allah leubeh luwah daripada desya nyang jipeubuet lé hamba. Ya, keumaafan Allah leubeh rayeuk daripada segala keujahatan nyang jipeubuet lé seuluruh hamba. Ya, nyan berarti nan dimakrifah lé ureuëng nyan bahwa sempurna kudrah dan keumaafan Allah. Ya. Lé nyan ya, geupeugah lé ureuëng nyan, murah nyan, nyan adalah sifeuet Droeneuh nyang kadim. Ceula meuceula, bungéh meubungéh nyan sifeuet lôn nyan, ya Allah. Ya. Teupeugah bunoe ghadabtu alaihi. Musa peugah saat bak ureuëng nyan, lôn bungéh keu jih. Ya. Até meunajah geukheun, "Ya Allah, sifeuet Droeneuh sifeuet peumurah. Beungéh-beungéh nyan, murka-murka nyan, nyan sifeuet lôn nyan. Ya, sifeuet Droeneuh sifeuet kadim, sifeuet lôn sifeuet adéh. Ék mungken, ya Allah, sifeuet lôn nyoe ipeutalo sifeuet Droeneuh?" Ya, arti jih meunyo hana mungken peue, keumurahan Droeneuh teutap, ya, leubeh besar dan leubeh luwah daripada, ya, buet teucela nyang lôn peubuet. Nyan geukheun, ya, munajah deungon bahasa makrifah. Nyan ngon nyan neupeuamphon desya lé Allah Taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, "Ma min sautin ahabba ilallah min sauti abdin muznibin taibin." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tidak ada daripada suara yang lebih cinta kepada Allah daripada suara hamba yang berdosa, yang bertaubat." Hana suara nyang leubeh neugalak lé Allah daripada suara sidroe hamba yang sudah berbuat dosa, kemudian dia bertobat. Hamba yang berdosa, yang bertobat nyan, suara hamba nyan paling neugalak lé Allah Taala. Ya, putra suara, nyang keu suara lagée bahasa bunoe, munajah bak Allah. "Ya Allah, ya Tuhanku." Ya, meunan. "Yaqulu ya Rabb, Fayaqulur Rabbu, "Labbaik ya abdi." Até ikheun lé hamba nyan, "Ya Rabb, wahai Tuhanku." Nyan neuseuôt lé Allah Taala, "Labbaika ya abdi." Aku terima panggilan engkau, wahai hamba-Ku. Tidak keu lé tanyoe, "Ya Tuhanku," nyan Allah Taala neuseuôt, "Labbaik." Ya. "Sal ma turid." Minta olehmu akan barang yang kamu kehendak. "Anta indi ka ba'di malaikati." Kamu di sisiku sama seperti sebahagian malaikat-malaikatku. Ya, neukheun lé Allah Taala bak hamba nyang berdosa, nyang bertobat nyan, lakée. Ya, lakée peue nyang hawa. Gata lagée, ya, sebahagian malaikat lôn. Gata lagée sebahagian malaikat. Ya. Arti ibu, malaikat tidak pernah berbuat salah. Ya. Nyan ban galak Allah kepada suara ureuëng berdosa yang bertaubat. "Anni qad ghafartu lahu," sesungguhnya lôn. "Ana an yaminika wa an shimalika wa fauqika wa qaribun min dhamiri qalbika." Aku daripada pihak kanan engkau dan daripada pihak kiri engkau dan kiri engkau dan atas engkau, dan sangat dekat daripada yang tersembunyi dalam hati engkau. Arti jih peue makna Allah daripada uneuen, pertolongan Allah, rahmat Allah Taala meliputi nyan hamba yang bertaubat. Lôn leubeh toe daripada yang tersembunyi dalam até gata. Antara até dengan barang yang tersembunyi, nyan leubeh toe Allah Taala, leubeh toe rahmat Allah Taala dengan ureuëng yang bertaubat. "Isyhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahu." Neukheun lé Allah Taala bak para malaikat, "Bersaksi olehmu, wahai para malaikat, sesungguhnya aku sungguh aku ampunkan baginya." Ék saksi lé gata, wahai para malaikat, lôn ka lôn peuamphon dosa pulan bin pulen. Nyan teugeukheun ureuëng nyang bertaubat, nyan pasti ureuëng nyang berdosa. Ya. Jadi watée gobnyan muznib, berdosa, ya, na sisi pandangan nyang tercela. Tapi watée ka geukheun gobnyan taib, ureuëng nyang bertaubat, nyan ka berubah gobnyan menjadi ureuëng nyang mulia. Hana suara nyang leubeh galak neudeungoe lé Allah, melainkan daripada suara pendosa yang bertaubat. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala neuanugerahkan taubat pada geutanyoe. Beurôh taingat pada dosa, beumeunyeusal, beuna azam lam até han lé tapeubuet dosa, qada terhadap kewajiban nyang ka tatinggalkan, lheueh nyan mita meuáh, lakée meuáh deungon ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe zalimi. Ya, meunyoe ka tataubat, ka gleh daripada dosa, dan Allah Subhanahu Wa Taala akan cinta kepada geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi.